ithi ayisala bangafane bathethe ngicala abantu abangekho kwelibandla ngoba ungahlebe efonini fonelane nomuntu kukuhleba okho umuntu makaluphezise ulwimi lakhe ukuthetha ububi ngoba kusefonini hayi ke ntombi namhlanje hayi inene zona nditshilo nje ngatsho ndathi izawuduma namhlanje hey phela ndibuyifuna bazalwane ndizama ukuthi hlobo zami mna ngoku laa mntana atshisa umfazi wami awulama andidibani nodibana usandi ndiqala iglosari ndisemntaneni wami nanku umntana wam ulambe phaa uhlalele nomfazi wakhe ndithatha iglosari xa ndibuya ngoza sendivela ngabasezantsi ubuyawuthini hayi ndisewukutya uncedile mnteni wam malathi ibanga ndimthande wasenwes ndiyamthanda mani ngoba kaloku kungoba izawude abakazalwa ndim ngenxa betshise umfazi wam kodwa umfazi wam uyakwazi ukuthi kwasam abantyi nali khadi thimba kusikelele andiqali mna uzonikana uzolo ngento ezixokayo ikhadi lebhanki athi thengela aba bantwana ukutya ndilithathe ikhadi ndiyothengela laa mntana betshiselile yabambile nto yabambile yakuhlelayo yanga ingangehlumntakabani bazalwane abantwana babulala abazali bababulalise yalitshile ilizwi likathixo uziliqaloba abantwana benu balibulalise uyazi xa uhlebile akuzazi wonakalisa kangakanani uthi ke uyakubuyela I think uJames is above when you talk about that when you read that scripture English you can call James uyakubuyela into eyenzekayo uthi abantu balidelela ulwimi lihlala emalungwini njengelungu elincinci kodwa linobungozi. Did you listen, James? When you read, you must be careful, young man. Elwini halo siyambona halo siyaqalekisa siyaqalekisa abazalwane yabona yena esaphila funeka ndife namadoda ngenxa uthetha inyani yozanditheba anindithandi ngenxa yoba ndithethe izinto ndizithethayo wena hayi yabona mna benkale ndimthanda ndiye ngoku hayi mthande ukuba andiyazi kase ndithini ingasakuba kunyathi vula ukuvela uhambe imali yakho imoshile uba kumeyela bazalwane masithandaneni ngokuthetha laphuma kuthixo into ebalulekile kuthiwa ilwimi lithi ngoli lincinci litshisa intende yobomi ilwimi ngalo siyabulala xa usithi emntaneni engakhona uyabona igqwirha elibulalayo ngubani laa mntana uthatha umpu usheke wena usithi ha wena akubulalanga mntu akukhosi naprizu zakho zinofunyanwa kodwa phakathi ubulalana wathabathana athinizwi akakho umbulali usenza inzipho zakhe usafaka iroje emlonyeni nathinizwi jizembele omyeni wakho ibulala igazi elingenatyala apho izinja zilikhaphele khona ngelakho womlomo wakho ayafa abantu ngomlomo wakho ungalazi ilwimi ilwimi litshisa ihlathi lo ilwimi ungalayita ngomcingo olu-1 awumncinci umcingo mna osibabe bayazi kwayekhombi nekhwele mnam kuhletywa abantu andiphindi ndikhwele kwakuloko ngahlaba abantu into esincokolayo ubumandi bomhlangano ukwakheka xa kubuya kuhlanganeni abantu bafana neenyosi ezivela uhlanga yabona iinyosi kazivela emablomeni emaflaweni zibuya ziphethe intsindi ezinye ziphethe into engathi zipepulu ezinye ziphethe into engathi ziyelo ezinye ziphethe intsindi yamaflawa zizocofa ukwenzela uba apha endlini kungapheli ukudla okunincasa niyabona bazalwane xa kuvela okuhlanganeni kubuya neengoma yho
hayi ngithandeni yayingoma kuyadunyiswa khombini hayi ukuhletshwa kwabantu kude kunqanda umuntu okangena ebandleni athi oh hayini bomama hayi wethu sesengathi sithetha ngoba kaloku nenkinjalo yebethunanga wawudibana nalaa mntu akuyithethi lani uyithethe khona kwikhombe endikhwele kuyo utya nomntu ongenamali thatha ukutya sithenge naku ukutya ukutya tya wonke umzawelo ongenamali omnye sahlala yapha akanamali uthi ayikho imali sathi ndalikhwela abantu bebehlangene bebawaninzi abarholanga nesenti namhlanje kukho abantu abathi yu uye Eastern Cape ungarholanga nesenti hayi tetana ndicela ebazalwane mhla yalahleka imali yaloo mntu utsho ukutya kwabantu utya ngesikhweka aba uyaxoka phambi koThixo uyatya usenza ngelanga ayoqhobakazathole kuseBeaufort West wafuneka athi seBeaufort West nawo nento ovala uthi kanga usaqhobela ukuthi kanti ngokushukumayo siyawa isipashi uba kwesipashi uyathengayo nyana yabona apha bazalwane bazalwane bam ndiqhubela ngelini eliyalayo make sinyaniseke sinyanisa kuThixo kaloku yayibona le nto siyenzayo xa sinyaniselana siselithandweni sokunkinqa unento unkinqa njani unento yabazalwane unkinqa njani unento lo mntu unkinqayo akananyani hambe vova kule mizi kunzima nto nto inzima xa kubalwa unamigalela ayi-4 uyagalela ngapha nangapha uyagalela loo nto le nto uzibophelela kuyo awunanyani abantu udibene nabo abantu abathi akuqakekwa kuyakuya wena uyangena sibonga abazali bam amampoko